Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession.
Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katoninongan sa kinaaban. Maherakon asin maugayo na ama, da ika masasabutanin si isay man na nagsasabwag din iriwal. Da pwedeng mag-ako sa imo ang si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso, sa paglaom tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, na sunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, Ipamaibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran ka ng Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones ka sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving for the gift of life offered by Alessandra Apuya. Thanksgiving offered by Diana Marie Ontiveros. Thanksgiving for Chester, offered by Gusayco family. Special intention for good health of Irene, offered by Messenbird family. Asin para sa kapayngaloan kan kalag ni Lino, dulot ni Cecil Oconer.
Sa liwat, Diyos marahay na aga sa indo gabos mga tugang. Matinog na po ang gabos sa sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spiritu. mantangyaon kita sa tahaw kan Pasko nin pagkabuhay liwat. Nagdidebosyon kita kay San Judas Tadeo na nagtutukdo sa tuya kung paano ang pagsunod ki Jesus. Ako untaan sa tuyang mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug samo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na naghimo kan sakripisyo paskwal para sa kaligtasan kan kinakban, papagkanigua ang mga pagngayo-ngayo kan sa imong banwaan, tanganing mantang si Kristo sa mong puon na padi na mimibi para sa mo, huli kan pagkabaing niya sa mo, kami patawadon. Huli kan pagkapantay niya sa imo, kami pawaran sala. Huli ki Jesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himatayo na to ang enat na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Ang mga apostoles dinara sa atuwang kan sanggunian, asin an puon na padi naghapot. Bakong pinatanidan mi kamo na dai na magtukdo dapit sa ngaran ni Jesus. Alagad, pinano nindo an Jerusalem kan sa indong katukdoan, asin buot nindong ipahiling na kami an may sala kan sa iyang pagkagadan. Si Pedro asin ang mga apostoles nagsimbag. Dapat kaming magkuyog sa Diyos, bakong sa mga tao. Si Jesus na sa indong ginadan, na sa indong ipinako sa krus, binuhay liwat kan Diyos nin sa tong mga magurang. Pinagmuraway siya kan toong kamot ni Diyos, ginibong kagurangnan asin kagtubos. Tanganing iwara sa Israel ang pagsulsol asin kapatawaran nin mga kasaalan. Saksi kami kaini asin man ang Espiritu Santo na itinataon ng Diyos sa mga minakuyog sa iya. Nagkaaranggod sinda sa simbag na ini, asin buot na ipagadan ang mga apostoles. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay kan dukha. Dinadangog nin kagurangnan ang inagrangay kan dukha. Uumawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon. An sa iyang kaumawan, danay na uya sa sakong nguso. Namiti asin hilinga, an pagkamarahayon nin kagurangnan. Paladan ang tao na nagpapasurog sa iya. Dinadangog nin kagurangnan ang inagrangay nin mga dukha. An kagurangnan sinisilotan ang nagigibunin karatan. Nganing mapara ang giromdom sa inda, digdi sa daga.
an matanos minaapod, asin dinadangog nin kagurangnan. Iliniligtas sa gabos niyang kaurasaan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay nin mga dukha. An kagurangan harani sa mga pusong nagtatangis. Sa iyang ililigtas ang mga nagagabatan. Balakid ang mga kaurasaan nin tawong matanos. Alagad sa gabos kaiyan, ililigtas siya nin kagurangnan. Dinadangog nin kagurangnan an inagrangay nin mga dukha. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagtaram si Jesus ki Nicodemo. Anggikan sa itaas, urog sa gabos. Anggikan sa daga, taga-daga. Asinan sa iyang tataramon, dapit sa mga bagay sa daga. Anggikan sa langit, minataong saksi kan sa iyang nahiling asin nadangog. Alagad, daing minaako kan sa iyang pagsaksi. An minaako kan sa iyang pagsaksi, nagpapahayag na totoo ang sinabi nin Diyos. Huli tatataramon nin Diyos, ang sinasabi kan sinugo nin Diyos. Daing sukol na itinataon nin Diyos, an Espiritu. An Ama, namumuot sa aki. Asinan gabos na bagay, ipinaniwala sa iya. Ang nagtutubod sa aki, may buhay na daing kasagkoran. Ang daing nagtutubod sa aki, daing nagkakamit kan buhay na iyan, at ngani, titiuson niya ang kaanggutan kan Diyos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Pirmitang nadadangog na sinasabi, aram ko man kung ano ang tama, kaya lang ibaan nagigibo ko. I know in my mind what is right, the right thing to do, but I do something else. My inconsistency kan nasa isip, saka ginigibo. Sa psychology, may apod po sinda kaini. They call this cognitive dissonance. Iyo po itong tensyon na namamatian ta pag an iniisip na nagmamatch sa ginigibo. Cognitive dissonance. And this is also true even in moral things, in spiritual things. And kadaklan na basis, pag nangyayari ini, anong tendency kan tao? Instead na baguhon so gibo, ang ginigibo, binabago so pag-iisip. Kaya, gina-justify so salang ginibo, or we make excuses, o kaya sasabihon, okay man lang siguro so ginibo ko, minsan man sana. Padikit-dikit, nawawara lugod itong tensyon na hali duman sa dissonance. Bako dahil ginigibo ta na ang tama, kundi dahil natuod na kita na daigibuhon so aramtang tama. Digdi po sa Ebanghelyo nadangog ta na nagguhuron si Jesus saka si Nicodemo. This happens long before the crucifixion. Si Nicodemo, saro pong paratukdo kan pagtubod na Hudiyo,
As in, dahil supog siyang magbisita kay Jesus, he comes at night. Ngunyan, puon kan Lunes, pinaguhurunan ta so conversation ninda. Durudugtong po ining pagbasa ta, and this is another installment of their conversation. Sabi ni Jesus kay Nicodemo, "Whoever believes in the Son has eternal life." Ang nagtutubod daa sa aki nin Dios, may buhay na daing kasagkoran. But whoever disobeys the Son will not see life. Ang daing nagkukuyog sa aki, daiman nin buhay na daing kasagkoran. But sabihon, ang pag-ako tapo kan buhay na daing kasagkoran, bako sa nang susog sa kun anong aram mo, kundi kun paano magsimbag. It is not what you know, but how you respond. Not what is in your mind, but what you act on. But sabihon, ang pagsunod ki Jesus, ang pagtubod ki Jesus, is to take seriously what He teaches us. Hindi sapat na alam mo lang yung turo ni Jesus. Ang mahalaga, sundin mo ang turo ni Jesus. Don't just know it. Act on it. Kaya ang tunay na issue po digdi is not ignorance. It's not about hindi ko alam ang turo ni Jesus. Alam natin ang turo ni Jesus. But there is a gap between what we know and what we actually do. Gura no po ini kahalaga, natatakaipuhan ining i-address sa spiritual life. Anong nangyayari pag pinabayaan ta ining gap between what we know and what we actually do? Igo po ining epekto sa satuyang spiritual life. Ang tao po na pirming ini-ignore kung ano ang tama, nagkakaigwanin inaapod, calloused conscience. Calloused conscience. Konsensya na may kalyo. Aram ta kung ano ang kalyo. Sa inot, makulog. Pero ngunyan, bako nang makulog. May kalyo. Sa puon, igwa kamo nang namamatian na discomfort. Sa puon, igwa kamo nang namamati na guilt. O kaya igwang pagduwa-duwa o hesitation. Pero pag ansarong tao, sige-siging pinipili an kun anong sala, kumpara duman sa aram niyang tama, ito pong pagmati na ito na nagigilty, nawawara na lugod. So, kung sa puon, nadidisturb kita kan sarong bagay, later on, susala, nagiginang normal. We experience this. In daily life, we become less honest, less faithful, less effort to change. Tadain na nadadangog ang boses kan konsensya, igwan ng kalyo. Kaya sa paglipas kan panahon, nagrararum po ini. A person can do what is wrong and yet feel nothing. Nasanay ng gumawa ng mali. Nasanay ng gumawa ng masama. And that is dangerous because the voice of conscience is still there, but it is no longer heard. May konsensya pa naman, pero hindi na naririnig. Masyado nang mahina ang boses ng konsensya. And so today, dear friends, the gospel invites us to close that gap, to unify what we know and what we actually do. Unify them to be consistent. Dahil bako man gayong komplikado kuta na ang pagsunod ki Jesus. Aram ta na kung anong tukdo niya. Aram ta na kung anong hinahagad niya. The question is whether we are ready to follow and act on His teachings. Pu'nanta po ngunya na aldaw. Pu'nanta sa sarong espeto kan sa tuyang buhay. Kung aram na kung ano ang tama, gibuhon. If you know that this thing is right, do it.
Tabangan lugod kita kan Espiritu, na pangako ni Jesus sa Ebanghelyo ngunyan. Tabangan kita, giyahan kan Espiritu, tanganing gibuhon kun ano ang tama asin ang marhay. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, akoon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, umitaas lugod pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kaiba kan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nindakulang kabanalan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Huli sa iya, namumundag ang mga aki nin liwanag, para sa buhay na daing kasagkoran, asin nabuksan ang mga atryo, kan langit nun nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin ang pagkabuhay na liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakban, patingani ang mga langit nun na bertudes asin angheles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal lang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan, kasana sa kaitaasan, palagan ang minarigi sa ngaran kan kagurangnan, kasana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika nanggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini,
ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumuotan, San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Naghihinguwang sundon si Jesus, pamibiunta ang itinukdo niyang pamibi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ng sining sa langit. Ang sa mong kakanon sa araw-aldaw, itaom mo sa muyang ngunyan, asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaras sugot, kundi agaw kami sa marao. Hagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, taubi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana ang sinansa kong kalag mauumayan.
Spiritual Communion Prayer. As I cannot this day enjoy the happiness of assisting at the holy mysteries, O my God, I transport myself in spirit at the foot of your altar. I unite with the Catholic Church, which by the hands of the priest offers you, your adorable Son, in the holy sacrifice. I offer myself with him, by him and in his name. Apply to my soul, I beseech you, merciful Jesus, your infinite merits. Apply them also to those for whom I particularly wish to pray. I desire to communicate spiritually, that your blood may purify, your flesh strengthen, and your spirit sanctify me. May I never forget that you, my divine Redeemer, died for me. May I die to all that is not you, that hereafter I may live eternally with you. Amen. Kung ika'y maibigin ka, nasabutan ng namatera. Prayer for the sick. Please kneel. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po, mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panoaan sa mong mga puso kan kusog nin nakakaligtas nakakanon. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantener ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 20,234 pesos and 20 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot po sa 1,676 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,951 pesos and 55 centavos. Asin maawat mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous donors, duwang tig 1,000 pesos, 700 pesos, 600 pesos,
apat na 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, asin 200 pesos. Donation through GCash, 4,800 pesos. NARS M, 2,000 pesos. WHA Architects, 500 pesos. Jep Togores, 200 pesos. Asin Edward Brasil Jr., 500 pesos. Diyos mabalus po. Hinahagad sa tuya kan sa tong Santo Papa, the Holy Father, Pope Leo XIV, ang sigisiging pagpangadji para sa katuninongan sa bilog na kinakban. Dahil kan kariribukan, apektado ang ekonomiya sa bilog na kinakban, ang mga dukha urog na nagtitios. In your personal prayers, please pray for world peace. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. sa paagi kan mga pamibi kan sa tong mahal na patron, San Judas Tadeo, bindisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, ang Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa pagsunod kay Kristo. Salamat sa Diyos. Sa